Богдан Хмельницкий урамӗнчи авӑ ҫиччӗмӗш ҫурт тӗпрен юсамалли программӑна лекнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем кунпа кӑмӑлсӑр. Вӗсен шучӗпе ҫурта пачах пӑсмалла. Ку истори мӗнпе вӗҫленнине пирӗн сюжетран пӗлме пултаратӑр. Людмила Александрова Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫурта 15 ҫул каялла куҫса килнӗ. Уйрӑм ҫуртпа пурӑнаканскер хваттерте меллӗрех пулать тесе шутланӑ. Анчах кивӗ ҫурта пӗрмай юсама тивнӗ. Ремонт тума тытӑнтӑм та кӗтесӗсенче пӗр 3 сантиметр ҫурӑк. Вара вӗсене пурне те хам раствор туса, ҫав растворсене сӗрсе, сапласа кайран обои ҫыпӑҫтартӑм, чтобы ан курнччӑр ӗнтӗ вӗсем тесе. Ахаль унпа тунипе, конечно, пӳрте тытса тӑрас ҫук. Вӑл чармасть. Вӗсем каллех халь ҫурӑлаҫҫӗ. Упа айӗнче эп уже сисетӗп, упа айӗнче ҫурӑлнине, мӗншӗн тесессӗн ҫурчӗ тайӑлать. 1988 ҫулта кунта тӗп юсав тунӑ. Ун чухне канализаци, ӑшӑ кӗртнӗ. Анчах ҫуртра паян та вӗри шыв ҫук. Тӗп стенасем йывӑҫран пулнӑран ӑшӑтмалли бойлер лартма юрамасть. Ҫитменлӗхсем кунта татах та пур. Ҫуркуннесерен тӗпсакайне шыв кӗнӗрен стенасем кӑвакараҫҫӗ. Пӑнтӑх шӑршӑ тӑрать. Кун пирки кунта пурӑнакансем ҫине-ҫинех управляющи компание пӗлтернӗ. Пӗлтӗр ҫурта тӗпрен юсамалли программӑна кӗртнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем каллех кӑмӑлсӑр пулнӑ. Вӗсен шучӗпе тӗп коммуникацисене улӑштарни пулӑшмӗ. Ҫине-ҫинех ҫырусем ҫырнӑран хула администрацийӗ кунта тӗрӗслев ирттернӗ. Комисси ҫуртра пурӑнакансемпе килӗшнӗ. Результатсем тӑрӑх, тӗрӗсленӗ тӑрӑх ҫак ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе принимать тунӑ. Ҫак ҫуртӑн ӗнтӗ пӳрт тӑрри те начар, стенисем, фундамент питӗ начар. Ҫак результат тӑрӑх ӗнтӗ хулара йышӑну пулать хӑш ҫулта, мӗнле хваттерсене хӑш района куҫарасси пирки. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программа виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫланӗ. Халӗ пӗрремӗш вӗҫленет, ҫитес ҫултан иккӗмӗш пуҫланӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫуртра пурӑнакансем виҫҫӗмӗшне лекӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.